my beloved BL besties and baddies. It's the day that I've been dreading for like weeks. It's Friday, meaning it's the very last episode of Only Friends Dream On, and I'm not very happy about that because I love this show. It is one of my favorites. I know, crazy, right? But, however, this is the last OFDO Friday, but this is not the last Friday that I will be reacting to something, because if I'm remembering correctly, next Friday, we have A Dog in a Plane coming out, which is Tame new series, and I will be reacting to that. So, there's that. So, we'll still have When Oranges Fall every Wednesday, and then, A Dog in a Plane every Friday, since I will no longer have to wait every Friday, or wait every other week, or like every week, to post a Friday reaction, since I don't have anything on Saturday. At least JMTV hasn't released anything on Saturday that I know of. However, I was debating on maybe I should react to Sherm Shay, which is, what the fuck are they? Tutorium's new series, but I'm not sure how that would work. It's every Tuesday, and it is from Copy of Bangkok, the company, so I'm not sure how that would work. I don't know if I need to, like, sign, like, not sign, but, like, I don't know if I need to fill out a form like I have to do for GMMTV, or I just have to, like, cut down the episodes for, like, to, like, 30 minutes, you know what I mean? Because I know for Domani, all I had to do was, like, cut them down to 30 minutes. Because I asked another reactor. I asked one of the reactors that I look up to how to do that. But anyway, I'm not sure. If anyone knows, no one's gonna see this, but if anyone knows how a Copy of Bangkok is, or is every single other show, every other single company that isn't GMMTV just not care, and they just want you to cut it down to 30 minutes. Anyway, this is 32 minutes long. Okay, so yes, so this is the last Friday. This will be posted on Sunday, this will be posted on Monday, and then I will see you guys on Sunday after this, because we have the last episode of Love You Teacher tomorrow as well. So anyway, I also cannot find my other headphones, so we're gonna have to stick with my wired ones again, because I don't know what the fuck my other headphones are. My best bet is I left them at work. I think I hypothetically probably left them at work, and I won't get those until Tuesday, because I only work on Tuesdays. So let's go. Anyway, so let's go watch the very last episode of Only Friends Dream On. And I don't remember much of last episode, except for ArnoldTua getting back together, RomeRaffy's continuing their courting era, and Jack forgave Dean. That's kind of all I remember, though. But anyway, let's go. We don't need previously. Act 12. What did that say? Sorry. That went by way too fast. Act 12. Curtain call. Oh right, they had makeup sex last episode. I didn't clock that it was makeup sex until a Discord server that I'm in about Bia was like brought it up, and I was like, oh yeah, I don't know why I didn't realize that was what that was. Or I assume it was. I think that's a little too fast, baby. Whose fucking house is this? Is this Dean's house? Damn! I could never. There's too many windows. Oh, so he has an apartment. I figured that. Well, he has a place, so I think they are going to do like a time skip.
กูไม่บอกที่ตรงเนี้ยข้าง That's a lie. You just don't belong by his side right now at this very moment. You guys need a like a ๆ little งั้นมึง bit จะบอกกูว่าตอนนี้ of a break. เราเป็นอะไรกันวะ How many tattoos does Earth have? I've counted 4? เราลองกลับไปเป็นเพื่อนจริงๆกันดูไหม Alexa, กูยัง play เป็นเพื่อน Back ที่ to ดีกับมึ Friends ง by เว้ย Somber. อย่าหวังที่ตัวมึง Okay, didn't hear me this time. Great. Good. Gotta make sure. งั้นมึงจะบอกกูว่าใช่ครั้งเนี้ย Also, real quick, I do want to say something here. I know there's like a conversation in the BL community when it comes to like the toxic relationships in like the BL industry, or like the BL series, where a lot of people will see just like a toxic BL couple, and immediately go with they will never have a stable relationship, and they're blah blah blah. Okay. It happens with Kai Third from Theory of Love. I've seen a lot of people say that Kai and Third would never have a stable relationship and that Kai would cheat on Third, when I don't know where they got that from, because like Kai's never cheated on anyone as far as I remember. He like was a fuckboy, but he wasn't cheating on everyone. He just dated a lot of people. But like he never was like, I don't recall him dating one and then immediately dating another while he was dating another one, you know what I mean? And I've seen that with like V Mark from Love Mechanics, which again I don't agree with. I think V and Mark would have a very healthy relationship in the future. I think it would take like a year or two after everything that happens in Love Mechanics, for that to happen. But I do think it is a high possibility. Same thing with Kai Third. Okay. I've seen a conversation with this where it's like Dean and Jack would never have a stable relationship in the future, which I don't agree with. I've also heard people say that they have like a codependence kind of on each other, which I don't think it's like as codependent as it could be. You know, like I feel like, or maybe, I mean, there's probably like different levels of codependency in a relationship, you know? But like when I think of like codependency or like extreme codependency, I think of Solo from Oxygen the series, where he couldn't see Guy for a while because his dad didn't let him. I forgot exactly why, but like his dad wouldn't let him, so he basically locked himself in his apartment or condo and didn't eat anything and just cried. Because like why would he eat if he can't see Geek? You know what I mean? Like that, when I think of like high codependency in a BL pairing, I think of that. Okay, now again, like I said, there's probably many different versions or like levels to codependency. I don't think, if Jack and Dean do have a codependency on each other, which I don't think they do, it's definitely not as bad as it could be, because I don't think that either of them will like immediately like crash and burn with it, since they weren't really doing that when they had broken up in the first place. But then again, even when they broke up in the first time, they were still fucking, like they were still hooking up. So I guess that would make sense why they didn't like crash and burn immediately, because like it seems they were just they were just exes who like fucked on the regular, right? I don't think Dean has a codependency on Jack in the way that it could be seen. I think he loves Jack. I think that Jack is just the only person who has like cared about Dean and not expected anything in return. You know what I mean? Or like, I don't really know if that makes sense, because like example, like we have gameplay
which, not to compare like Jack and gameplay because they're not the same, but like I'm gonna use him as like a benchmark, I guess. On the verge, like with gameplay like clearly cares in some way about Dean, right? But it is very obvious that he only cares about Dean to a certain level, until he starts expecting something back. Like, example, what we were seeing in last episode, where he was like, I can take care of you, and then he proceeds to, like, try to hook up with Dean, and Dean's like, get the fuck away from me. Yeah. I don't think they have a codependency relationship, but we don't know. Maybe once they, like, officially break up, they could just crash and burn completely. Anyway. I'm gonna try not to cut that rant this time, because I ranted in the last video about something, and I cut out half of it. I'm gonna try not to do that this episode. I also talked too long that the screen recording stopped on my computer because my screen went black. แค่นี้มันก็ดีแล้ว She wrote you a letter so you wouldn't forget her. Wish I could care less. It isn't my place to know what it says. ขอบคุณด้วยแจ็ค ได้เป็นเพื่อนมึง ก็ยังดีกว่า กูไม่ได้เป็นอะไรกับมึงเลยอะ That's true. And maybe why we haven't seen, like, how bad their codependency could get if they do have one is because, like, they still are in each other's lives. There's also that. Though I do think that JackDean are... I think with Sandray, it's kind of split between two pairings. I think it's split with RomeRaffy, and it's split with JackDean. I don't think any other ship in the series has a counterpart except for Sandray, which is RomeRaffy's, like, mostly. But that's more of, like, the chasing after you, yearning kind of thing. And then, like, with JackDean, it's more of, like, the emotional, I kind of, like, I need you kind of thing. For which is, like, that's their part of Sandray. Except they're not a whole, like, well, Jack is the needed and Dean is the needer. Apparently we're getting OnlyFriends Dream On version of Let's Try. And I don't know how to feel about that. I'm gonna miss listening to this every Friday. Oh right, Arnold has a fucked up ankle. อ๋อโอเคเจ๋งมากเลยครับวันนี้เสร็จแล้วนะครับขอบคุณครับไม่ต้องกังวลนะมึงว่ามึงแต่งตัวอย่างนี้ Babies ถือว่าเป็นแอคเซสซอรี่ไงตอนนี้มึงก็เป็นอาโนคนเหล็กของแท้แล้วเท่ว่ะท
ถ้ามันเป็นแอ c เซสซอรี่อย่างเดียวก็ดีเลยมึงนี่กูยังไม่รู้เลยว่าจะกลับไปใช้ข้อเท้าเหมือนเดิมได้หรือเปล่ามึงทำได้อยู่ Hope แล้ว y'all heard anything I just said เรื่องมันยังไม่เกิด before I realized จะ that ไป the กัง noise วลทำไมวะ canceling. Probably will. I hope so. ยิ่งฝืนไปตอนเนี้ยจะยิ่งแย่กว่าเดิมนะมึง ก็จริง ยิ้มหน่อยเร็วยิ้มให้กูดูหน่อยยิ้มหน่อยมึงเร็วยิ้มหน่อยมีแฟนดูแลอย่างเงี้ยหายเร็วชัวร์ Arnold and Tua are so cute. It's actually insufferable. If Arnold and Tua have no like stands, I'm dead because they're adorable. ที่จะไปเจอแม่มึงวันเนี้ยกูแอบตื่นเต้นไงไม่รู้ว่ะ They're so cute. เป็นครั้งแรกของกูเลยนะเว้ยที่จะไปเจอแม่แฟนถ้าเขาไม่ชอบกูขึ้นมาทำไงวะ We're getting serious up in here. ใครๆก็ชอบมึงบอกว่ายังไงแม่กูก็ต้องมองมึงน่ารักอยู่แล้วมึงจะแน่ใจได้ไงวะ ขนาดกูยังมองว่ามึงน่ารักขนาดนี้เลย He is adorable. Very that. จริงเหรอเนี่ย Yes. น่ารักจะตาย Indeed. Very much. ปล่อยนะมึง Tua is adorable. อะไรอ่ะ อยู่ดีก็หน้ามืดไม่มีแรง เฮ้ยจริงไหมเนี่ย ใช่ต้องบูสThis is one of my favorite things that BLs do. I don't know if it's just GMMTV. I think I remember it being in GMMTV, but I don't know if it's like other Thai BLs. There probably is. I like the whole like. เพื่อนกูฝาก Hold on, sorry. Back to what I was saying before RomeRaffy's in front of me. What was I saying? Oh, I like the whole like, oh well, I need an energy boost thing. Can you like kiss my cheek, babe? I think it's adorable in every series I've ever seen with it ชมมึงด้วยนะว่าเปิดเพลงดีมากทีนี้มึงน่าจะได้งาน Look at my RomeRaffy! thank you มากนะมึง Oh, they're so cute. I hate them. หลังจากนี้กูจะให้มันติดต่องานผ่านกู Of course you will be. So I can make money off you? I mean, you're already rich. I don't think you need to make any more money. คนอย่างนี้แต่เมื่อไหร่เนี่ย Since he realized he fell in love ก็ with ไหน you. เจอมึงแล้วแหละ Since he realized that you can treat him better. โอ้ยมึงกินนี่ช่วยรักษาม่านลูกดาราหน่อยได้ไหมเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยเปื้อนหมดแล้วเนี่ย No, he's not. สกปรกชิบหาย น้องสุดหล่อค่ะ He has to maintain his image as Rome's boyfriend. ได้ครับ Oh, okay. We're getting it. Okay, I remember this. สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ ชื่อโรมครับ Look how fucking tall it. Jesus Christ. You know. I'm 5'3", by the way. Jesus, I don't know how tall she is. She's probably taller than me, but like. God damn. ลัฟฟี่ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาถามคำถามสนุกๆกันนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้เห็นมีแบบเช็ดปากกันด้วยอ่ะนี่เป็นแฟนกันปะเนี่ย Not เพื่อน yet. ครับเป็นเพื่อนกันครับ อ๋อ เป็นแฟนครับ เฮ้ยมึง Boyfriends, actually. โกหกเขาทำไมเนี่ย He's not lying. No. เล่น No, he's courting your ass. ถึงตอนนี้จะยังไม่ได้เป็นแต่อยู่ก็ได้เป็นแล้วครับ เวลาพี่ He's like, I'm actually courting him. กูเป็นแฟนมึงตอนไหน Since right now. เดี๋ยวพี่ปล่อยให้เราสองคนไป It's like, เคลีย that ร์กัน was ก่อน fun. ดีกว่า I'm gonna เนาะ go now. แต่ถ้าถามพี่นะ ทรงแบบเนี้ยเห็นมาเยอะและจบที่รักกันทุกคู่ Yes, queen. เดี๋ Exactly. ยวขอตัวก่อนแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ มึงกูไปคุยกับมึงตอนไหน ว่าเราจะคุยกันแบบเป็นแฟนอะ เอ้าก็นั่นความคิดมึง ส่วนนี่ความคิดกูกำลังตามจีบมึงอยู่ Very ใช่ไหม bad. กูได้ไหม
ปากเปื้อนต่อไปครับมึงอะ เฮ้ย ไอ้โลม ไอ้โลมรอไว้ดิ How do we feel about Jasper's comeback? On the topic of Ano, Ooh being on my แม่ได้ screen, ดูละคร how do เว we ที feel ที่ส่ง about มาให้ดูแล้วนะ Jasper's comeback? I think Love Scene is their best song. จริงๆน่าจะมาดูสดนะครับ น่าจะสนุกไปเยอะเลยตัวทำชุดให้ด้วย Oh, great work. แล้วนี่ตัวเป็นเพื่อนกับอาโนที่มหาวิทยาลัยเหรอจ๊ะ Oh mom he's my boyfriend Sorry. I know that they've basically been speaking English in every single episode, except I didn't realize that they were speaking English until like episode 7. Anyway, I always get caught off guard when anyone in a video starts speaking English. Love that for them, because I just never expect it. ว้าว ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแม่ก็ต้องขอบคุณตัวมากๆเลยนะที่ช่วยดูแลอาโนเขาอยู่คนเดียวแม่ก็เป็นห่วงกังวลว่าเขาจะเหงาจริงๆผมก็ไม่ได้ดูแลอะไรเยอะเลยครับอาโนเขาเก่งดูแลตัวเองได้อยู่แล้วอะครับ They're so ทานเยอะ cute. นะลูกนะ It's insufferable. แล้วอาโนคิดได้หรือยังว่าจบแล้วจะทำอะไรกันต่ออาโนไปอยู่กับแม่ที่นู่นเอาไหม Okay. I thought that was Tua's mom in the preview. I thought this was Tua's We're parents planning in to the open preview. I a just Thai realized. restaurant in LA. Okay. Cool. คือคุณสตีฟI'm going กำลั to ง LA เปิด in ร้านอาหาร August. ไทยที่ LA Wise. แล้วก็อยากได้ลูกไปช่วยเราที่นู่นไปอยู่ด้วยกัน ผมยังไม่รู้เลยครับแม่ คือยังอยากอยู่ที่นี่อ่ะขอคิดก่อนนะ แต่เท้าลูกมีปัญหาแบบนี้มันเป็นแดนเซอร์ลำบากไม่ใช่หรอแม่ว่าไปอยู่กับแม่ที่นั่นดีกว่า อีกอย่างแม่ไม่ได้มาชวนลูกเล่นๆนะมันเป็นสตีฟเพอร์โพสไอเดียเลยแหละเขาอยากให้ลูกไปอยู่ที่นู่นอยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นครอบครัวสักที It's an interesting thing to drop on your kid when he just told you that he has a boyfriend. ตัวไป LA กับอาโนเลยก็ดีเหมือนกันนะ Why don't you come with us? ผม Say yes, baby. I appreciate it but let me think about it okay Sure. Whatever makes you and your mom happy. thank you mom โอเคทานข้าวไปทานข้าวกันดีกว่าโอเคทานเยอะๆโอเค Why are you freaking out? What is going on? What is this intense like worrisome music happening? What is going on? We're only 13 minutes into this fucking episode and it's an hour long. What are we doing? Why is it like this? What's happening? Hi, Timmy. ทิมมี่ At least you only บอก got a ให้มึง broken อยาก arm. แล้วได้แล้วเหรอ กินเพลาๆหน่อย กูเจ็บแขนไม่ได้เจ็บตับอวัยวะอื่นกูยังปกติดี แดกได้ คือถ้ามันด่างได้ขนาดเนี้ยปล่อยมันแดกไปเถอะ เห็นไหมล่ะ อันนั้นไม่ได้โกงนะมึงเนี่ยจีนกูไม่ได้โกงมันหยิบได้ ถ้าเล่นเกมแล้วเครียดขนาดเนี้ยไปนั่งคุยกับผมไหมครับ Go away. I don't know who you are, but go away. มีแฟนหรือยังครับ ถ้ายังไม่มีผมขอคอนแทคได้ปะ Oh God. เพื่อนผมโสดอะได้คอนแทคไว้ดิ Aww. โทษนะครับท่าทางแบบนี้ไม่ได้เป็นแฟนกันใช่ไหมครับ No, เป็นเพื่อนกันครับ not anymore. งั้นผมขอเชิญไปนั่งดื่มกับผมที่โต๊ะได้ไหมครับ Oh, babies.
like Dean being the one to like be like, oh yeah, like he's single, like go chat with him. มันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆว่ะ Hurts my ถ้าเป็นเมื่ feelings. อก่อนนะมึงลุกไปลุยกับคนที่มาจีบไอ้แจ็คไปแล้ Shit, ว I still would. กูคุยกันเคลียร์แล้วเว้ย กูไม่ทำแบบนั้นหรอก งั้นกูก็ That's ส just บายใจ sad ได้จ though. ริงๆแล้วดิว่าพวกมึงสองคนโอเคกันแล้ว And they've said that Dean can't change. Who are we bringing? Okay. I thought they were gonna drop in another fucking like season 1 cameo for a second. I was like, who could it possibly be? We only have one more left. We only have one cameo left, and I'm assuming that's gonna be Topmio. ต่อให้ไม่โอเคก็ต้องโอเคแหละครับ They're the only one who hasn't had a second cameo แค่ yet. มาตัดสินใจไปแล้วอะ I hope to God they're not in here. I don't want to see them anymore. It's the way that Boom is towering over every single one of these people here. Hi, Timmy. ก่อนที่พวกมึงจะเมาเป็นหมาไม่รู้เรื่องนะเว้ย กูขอเสียงเฮแทนคำขอบคุณให้กับไอ้ตัว ที่มันปิดสวนสนุกให้พวกเราปาร์ตี้ ปิดโปรวันนี้หน่อยเว้ย และขอเชิญไอ้แจ็คครับพ่วงกับมหาโหดของเราขึ้นมาพูดอะไรกับเพื่อนหน่อย โปรเจกต์เนี้ยเราผ่านความยากลำบากมาตั้งเยอะดราม่าเบื้องหลังแม่งเยอะกว่าดราม่าในละครอีกอะ จะเล่นตัวเองทำไมแล้ว ยังไงก็กูขอบคุณทุกมึงมากจริงๆนะเว้ยที่เป็นเบื้องหลังความสำเร็จทุกอย่างเนี้ยวันเนี้ยสนุกกันให้เต็มที่เดี๋ยวกูเก็บเอง เอางานพวกเราเมาเว้ย Is he looking at Rome, Bunny? Hey, Rome. Oh, he's like right there. ขอบคุณมึงด้วยนะ ถึงแม้ว่ามึงจะต่อยกูไปหลายมัดก็ตาม Because you deserved it. ก็มึงทำตัวหน้าต่อยอะ Because you deserved every single one of แต่ them. มึงด้วยเหมือนกันที่ชวนกูมาทำงานเนี้ย Yeah. You got to back his baddie. แล้วสรุปมึงกับรัฟฟี่นี่ยังไง We should have had this conversation like 4 episodes จะ ago. กักอีกเหรอ กูไม่ได้จะกัก กูเคลียร์มันไปแล้ว แต่กูอยากจะบอกกับมึงว่ากูอะ Me too. I've been rooting for them since episode 1. The tallest bitch out there, for real. แจ็ค Y'all haven't กูขอบ spoken คุณมึงนะเว้ย ที่มึงเลือกกูมาเป็นโรมิโออะ since like episode 8 แล้วกูก็ขอโทษด้วยกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น or 9, whatever episode it was. I don't know. มันผ่านมาแล้วมึง แต่ยังไงกูก็รู้สึก On ผิ the ดอยู่ดี past ว่ะ now. Like 2 months เรื่องที่มัน ago. เกิดขึ้น ก็เป็นความผิดของกู That it was. ไม่เป็นไรหรอกมึง กูเองก็เป็นต้นเหตุ See, นี้ I love Arnold. I'm not hating on Arnold. กู However, เป็นดับเบิลแคส I am glad that GMMTV is finally acknowledging that it was not Dean's fault and it was someone else's. พูดเรื่องนี้ก็ดีมึงอะกูกับดีเนี่ยจบกันด้วยดีนะ ส่วนมึงก็ดีกับไอ้ตัวแล้วนี่ Everyone's กูก็ไม่อยาก made ค้าง up. คาใจอะไร แต่กูมีเรื่องคาใจอยู่เรื่องนึงว่ะ Anyway. ดีกับไอ้ตัวแล้วนี่กูก็ไม่อยากค้างคาใจอะไร แต่กูมีเรื่องคาใจอยู่เรื่องนึงว่ะ What?
อะไรของมึงวะไอ้แจ็คอยู่ไม่อยากเล่นเลยเนี่ยฮะ I'm scared. What else needs to be เดี๋ยว resolved? กูเกลียดเก็บอ้วกนะเว้ย Oh, okay. I was like, wait, what are we talking about? All four of them. Oh, right! Oh my god, how did I forget that Dean and Tua haven't talked yet? Oh my god. How dare I? That was literally my only concern the entire breakup. ดินเฮ้ยมึงทำอะไรมึงเนี่ย จักรโนมทำไมวะมึงสองคนเคลียร์ให้เสร็จนะ Yes ดีกับแฟนแล้วก็ดีกับเพื่อนด้วยเข้าใจเปล่า อย่าเพิ่งปล่อยเครื่องนะพี่ ค้างแบบนี้แหละจนกว่ามันจะดีกัน How did I forget that how did I forget about my Dean Tua? That was literally the only thing I cared about when both ships were breaking up, was that Dean and Tua weren't friends anymore. กูขอโทษมึงจริงๆนะตัวมึงรู้ปะตั้งแต่กูย้ายออกจากบ้านมึงไงกูโคตรรู้สึกแปลกเลยวะ I bet it ตลอด did. 4 ปีที่ผ่านมากูใช้ชีวิตอยู่กับมึงมากกว่าคนในครอบครัวกูอีกด้วยกูโคตรรักชีวิตมหาลัยเลยวะมันทำให้กูได้เจอวิชาการแสดงที่กูรักมากที่สุดแฟนที่กูรักมากที่สุดแล้วก็เพื่อนที่กูรักมากที่สุดพอไม่มีมึงในชีวิตกูอะยังเป๋เลยวะ Me with my best friend. มึงกลับมาเป็นเพื่อนกูได้ปะวะมึงพูดจบแล้วใช่ปะ เห็นกูพูดบ้างนะไอ้เพื่อนเหี้ย He's not a bad friend. He's literally not, though. มึงไม่โกรธกูแล้วใช่ปะ He's literally not. I know that was like a joke, but like he's literally not. ก่อนเลยนะวะอีดีน Try later. You're gonna like break your fucking neck doing that shit. ก่อนอยู่นิ่ง พี่ปล่อยได้เลย พี่ปล่อยได้เลยนะ ผมมีกับเพื่อนแล้วดีใจด้วย Hold hands. สอนกูหน่อยได้บอกว่า I could never, but yeah. I don't have a problem with like amusement park rides. However, that ride is far too twisty for my liking. Too many circles. What did that say? Friends make the bad times good and the good times unforgettable. Yes. Imagine having a best friend whose parents own a fucking amusement park, and that shit you can shut that shit down anytime to have a fucking party. You know what? Can I get my own personal Tua? แกมาแล้วเหรอ No, not yet though. แต่ว่ายังไหวแล้วนี่มือใจอ่อนได้ยังอ่ะ ยังอ่ะ เห็นมึงตามจีบกูอย่างนี้สะใจดี Same. I also. It is very satisfying. ทำไม คนอย่างมึงเนี่ยต้องเจอคนอย่างกูนี่แหละไงเจอกูเล่นตัวซะบ้างมึงจะเอาอย่างนี้ใช่ปะ
pouty because his man doesn't. Oh, okay. Of course you're doing that. Of course. Fucking Timmy is so done with this shit. Timmy's like, my god, bro. R.I.P. Timmy, for real. But like, Raffy, Raffy has a habit of just like always interrupting when Rome is working, and I love them dearly, but like, Raffy, pick a better time. ขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยที่ขัดจังหวะแต่กูมีเรื่องสำคัญอยากจะบอกพวกมึงทุกคน I'm courting him. He's my man น่า now. รักไปบ้างหรือเอาจริงๆก็ I would say you're always lovable, but you're not always likable. There's a difference. ทำอะไรก็ไม่เก่ง You're good แต่ไม่มี at. อะไรโดดเด่นเลยสักอย่าง You're good at stuff. I don't know what they are, แต่ but ว่า you're มัน good มี at อยู่คน stuff. หนึ่งที่เห็นคุณค่าในตัวกูเอาอยู่เวลาที่กูดื้อแล้วทำให้กูมีเป้าหมายในชีวิตขอบคุณมึงมากนะโรม Aww. แต่อย่างที่กูบอก กูจะทำทุกอย่างจนกว่ากูจะยอม As you should. เป็นแฟนกับกูนะ ลัฟฟี่มึงอะไรของมึงเนี่ย กูอายเพื่อนนะเว้ย แต่อย่างที่กูบอก กูจะทำทุกอย่างจนกว่ากูจะยอม เป็นแฟนกับกูนะ ลัฟฟี่มึงอะไรของมึง Get เนี่ย the public announcement. อายเพื่อนนะเว้ย ก็กูไม่อายอ่ะ I'm very well, I'm fucking แล้ว not. จะเป็นหรือไม่เป็น ตกลงไปเลยเว้ย ตกลงไปเลย อ้าวเป็นแฟน Boyfriend. เป็นก็เป็น It only took a public announcement for it, but you know what? I'll take it. God, I cannot wait for Billionaire Biker. เป็นความลับเว้ยพวกมึงจะรักกัน Do you think Billionaire Biker is gonna come out this year? I don't think it's gonna come out this year. คนโสดอย่างพวกกูต้องเต้นต่อเว้ย Literally. What is okay? Someone pair Yacht up with someone. I don't care who it is, to be honest. Pair him up. Pair him up with someone. Okay. You know what my ghost ship was in GMMTV before Winnie Satang and Louis Fluke? Fucking Drake Yacht. But then I found out that Drake's not in GMMTV anymore. So honestly, Yacht, literally, I don't care. Bring in the other hoe bring in the bitch from between us. Give him back to Yacht. พร้อมสนุกกันหรือยัง น่ารักดีนะครับ What the fuck is Stamp doing here? น่ารักดีนะครับ What the fuck is Stamp doing here? Why is Stamp here? Bitch really out. Stamp really everywhere. Man's a new member in You Maniac. He's gonna be an unlucky bae. Like, goddamn, babe. Bitch getting bag. แต่จักรจี้ไปหน่อยวะไปขอเป็นแฟนกลางเวทีขนาดนั้น Me too. That would be very, literally. ผมไปถึงพี่อะครับ น่ารักดีนะครับ GMMTV,
Maybe I shouldn't have said pair him up with anyone. Isn't Stamp with Aren't they? I'm confused. Did I miss an announcement? Did I miss a statement from GMMTV? I don't think so. I don't think so. I'm almost positive. I think I would have heard about it. Crazy. What the fuck? What the fuck, Stamp? ละครคณะเราแม่งจะเป็นยังไงวะเนี่ยแม่งมีแต่คนได้กันหรือว่ามันกับคุณจะได้กันเองกูล้อเล่น Come get your man. เราเล่ใหญ่นะเดี๋ยวนี้ทำเป็นวางแผนไงแจ็คต่อจากนี้เชื่อใจไม่ได้แล้วมั้ง ก็ถ้าจะให้กูมีแฟนแล้วมึงก็ต้องเสียเพื่อนไปยังไงกูก็ไม่แฮปปี้ว่ะ กูไม่มีทางเสียมันไปหรอกเพื่อนกันไหนยังไงมันก็ตัดกันไม่ขาดอะเอาเฮ้ยคืนดีกับเพื่อนแล้วอ่ะไหนยังหน้าหงอยอยู่อีกอ่ะยิ้มหน่อยสิครับยิ้มหน่อยเร็วได้เพื่อนนะ เฮ้ย เศร้าไร กูแค่ไม่คิดเรื่องมึงอะ เฮ้ยเรื่องกูเหรอกูทำอะไรผิดปะเนี่ยฮะ ไม่ใช่มึงไม่ได้ทำอะไรผิด I'm just thinking about you. What did I do, กูว่าแค่ baby? คิดถึงเรื่องที่แม่มึงพูด What did I do? I swear. สรุป I didn't do anything wrong. จะย้ายไป LA จริงไหม I have a feeling that if you don't go with him, he probably won't go. แต่ถ้ากูหางานแสดงงานเต้นที่นี่ไม่ได้จริงๆแล้วก็กูก็คงต้องไปอยู่กับแม่ช่วยเขาทำอาหาร Work at the amusement park with him. That'd be a cute little thing. Ask him to work at the amusement park with you. ว่าถ้ากูต้องไปอยู่ที่นั่นจริงๆกูจะชวนมันไปด้วย Exactly. แต่มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นนะมึง Why not? It can't be that simple. Take your แล้ว family อีก with อย่าง you. ความฝันกูก็อยู่ที่นี่กูยังอยากทำงานที่นี่อยู่อะ Then he'll work with you. แต่มึงก็ไม่อยากให้กูไปใช่ไหมล่ะ ก็ได้ปะล่ะนี่กูยังคิดไม่ออกเลยว่าความสัมพันธ์แบบ long distance จะเป็นยังไง He can work at the amusement park กู with เองก็ you. คิดไม่ออกเหมือนกันมึงเพราะงั้นเนี่ยกูจะไฟท์กับชีวิตที่นี่ I've never been in a long distance relationship. I have been in many long distance friendships though, and they're not fun. กูอยากอยู่กับมึงทุกวันเลยนะเว้ยตัว I have 3 best friends. My best friend is 6 hours away from me now. They used to be 2 streets down from me, and now she's 6 hours away. กูอยากขี่มอไซค์พามึงไปทำนู่น And I haven't seen her in 2 years. In person. งั้นต่อจากเนี้ยกูก็จะไฟเพื่อมึงเหมือนกัน Dear friends and gentle hearts, the time has Sorry, this is cute, but it's also really cringy. now, so lay me down. Just kiss, guys. I know you want to. So when They're trying to Lady and the Tramp this shit with fucking cotton candy. There we go. from the start, listen to the words I sang to you.เวลาแม่งผ่านไปไวเหมือนกันนะเผลอแป๊บเดียวอ่ะก็จะเรียนจบกันแล้วอ่ะ 4 ปีแม่งสั้นนิดเดียวเอง We're only 31 minutes into this, and I feel แต่ว่า like เรื่ this อง is ราว the และ end ค of วามทรง it. จำเนี่ยแม่งเยอะสัสๆเลยเนาะ เอาจริงนะเว้ย Don't know who it was though. กูไม่เคยคิดเลยว่าเราจะมีวันเนี้ย
วันที่มึงกับกูไม่ตีกันนะแล้วก็เราเป็นเพื่อนกันได้จริงๆเรื่องราวที่ผ่านมาของมึงกับกูเนี่ยแม่งสนุกกว่าขึ้นรถไฟเหาะที่นี่ ต่อจากนี้มึงกับกูอ่ะก็แยกย้ายไปมีชีวิตของตัวเองแล้วกันเนาะแม่งใครจะรู้ว่าอีก10 ปี 20 ปีข้างหน้าเราอาจจะกลับมาพบกันอีกก็ได้ This is gonna be a very long screen recording. ต่อจากนี้มึงกับกูอ่ะก็แยกย้ายไปมีชีวิตของตัวเองแล้วกันเนาะ Okay, yeah, so we are getting one new time skip. แม่งใครจะรู้ว่าอีก10 ปี 20 ปีข้างหน้า Unless they decide not to make JackDean endgame in this version, which is a high possibility. I won't agree with it, but it could happen. แต่ถ้าเกิดตอนนั้นเนี่ยมึงไม่หล Wait, อก what มัน did ต he อน say? เองแล้วกันเนาะ You not. ต่อจากนี้มึงกับกูอ่ะ You and I are going our separate ways now to live our own lives. Okay. ก็แยกย้ายไปมีชีวิตของตัวเองแล้วกันเนาะ Valid. True. แม่งใครจะรู้ว่า Who knows? Maybe in 10 to or 20 10 years, ปี 20 ปีข้างหน้าเราอาจจะกลับมาพบ we'll find our way back to each other. อีกก็ได้ I don't think y'all can wait 10 to 20 years, but whatever you say, baby. แต่ถ้าเกิดตอนนั้นเนี่ยมึงไม่หลอกมันตอนเนี้ยกูไม่เอามึงนะเว้ย ดีมึงเป็นคนสำคัญในชีวิตกูเลยนะเว้ย กูจะให้มึงอยู่ตรงเนี้ย You always have a place right here ในใจกูเสมอ in my heart. Aww. This is giving me the vibes of GMMTV's not gonna make them endgame, but they better fucking make them endgame or I'm suing. This screen recording is 40 minutes long, by the way. This clip is 18 minutes. This screen recording is 40 minutes so far. See, you can tell that they still love each other. I just think, okay. Oh, I think that with JackDean getting back together, after or before the thing is released, the video that Pete releases, I think that in the case of them getting back together before that is not that they're not meant for each other, but it's right people, wrong time. You know, I think they're perfect. I think they're right for each other, but I do think that in all order to like fully heal and be able to like put everything that's happened between them even before the video got released in the past, like fully, is to have a break from each other. I think they're meant to be, and I think they belong together, but I don't think them getting back together at the time is the right time. I think they could wait, and it would work out perfectly fine for them. I think in the future they would have a stable relationship, just with time. I don't usually believe in the phrase time heals everything, but I think in this case it does, and we're getting the time skip. Okay. We're getting the time skip? 33 minutes in? ฮัลโหลมึง Okay. มึงจะบินกลับมาวันนี้ใช่ปะเบี้ยวกูนะ กูไม่เบี้ยวมึงหรอกนะถ้าเกิดไฟไม่ดีเลยเนี่ยเย็นนี้ก็ถึงกรุงเทพแล้ว How are they gonna fledge the rest of this out then? What the fuck? God damn, he looks so fine. It looks so good. ไว้เจอกันมึง กลับดีๆเว้ย Who are you two? Are those his parents? Or his mom and his dad, or his siblings? I don't know who they are.
Not his parents, but oh, R.I.P. Yikes. มีอะไรให้ช่วยไหมครับ แล้ว มึงเป็นไงบ้างอ่ะ ก็ดี เหนื่อยดีเพิ่งกลับจากเอาละครไปทัวร์มา วันก่อนเนี่ย กูแชร์สตอรี่ละครเวทีมึงด้วยนะมึงยังเก่งเหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วมึงไงเป็นยังไงบ้าง ก็ดีมึงสจวนมันได้เงินดีอ่ะ แต่ถ้าเกิดวันไหนไม่มีบินเนี่ย กูก็ไปแคสงานบ้างเหมือนกันนะ กูดีใจนะ ที่มึงเนี่ยยังอยากนักแสดงอยู่ แต่ในโลกความเป็นจริงเนี่ย เราก็ต้องทำงานให้มันมั่นคง แล้วก็ค่อยให้อาชีพนักแสดงเป็นอาชีพเสริมไป แต่กูว่าถ้ามึงยังแคสงานอยู่อะยังไงเดี๋ยววันหนึ่งก็ได้เป็นนักแสดง เชื่อกูดิ ไอ้ตัวโทรมาไม่ใช่หรอ ทำไมไม่รับอ่ะ กูนัดกินข้าวกับมันไว้อ่ะ มึงไปด้วยกันปะ ไม่ดีกว่าวะ เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันนะ ไว้ค่อยเจอกันนะ I really need to finish writing my only friend's script for the video. มึงจะเทนัดไอ้ตัวแล้วไปกับกู2 คนปะ Thai actor had an accident, so he couldn't come. Oh shit! This is your responsibility. You will solve this problem. I understand, but I'm so sorry. You will solve this. เกิดอะไรขึ้นวะพี่ ก็นักแสดงอะดิแม่งไส้ติ่งแตกอะแล้วมาถ่ายไม่ได้แล้วอะเชี่ยโปรไฟล์งานหนังนอกงานแรกของกูพังหมดแล้วอะงี้เราถามพวกโมเดลลิ่งก่อนดีไหมกูโทษพวกทางวงการแล้วเว้ยแม่งงานด่วนขนาดนี้ใครมันจะว่างวะผู้ชายที่พูดอิงคล่องสูง180คมเข้มหุ่นดีมีซิกแพคแล้วเฮียงานหนังมอไซค์อะแม่งต้องขี่มอไซค์ได้อีกกูจะหาจากที่ไหน I believe in you ไม่ใช่พระเจ้านะเว้ยจริงเหรอพี่ ผมมีพี่ ผมรู้จักอยู่คนหนึ่ง You are your man. It's your man. Hey babes, do you want a model for me? We kind of lost our person. ตอนนี้เลยเหรอวะ เมื่อกี้กูยังจัดของแล้วพี่พิงค์ไม่เสร็จเลยอะ ต้องตอนนี้แหละมึง นี่หนังนอกเลยนะเว้ย ไปมึง แต่กู แต่อะไรวะมึง ไม่แต่แล้ว มึงจะกลัวอะไรวะ มึงแค่ไปเล่นให้ผู้กำกับเขาดู ถ้าเขาโอเคอ่ะเขาถ่ายวันนี้เลยนะเว้ย อันนี้แคสหนังใหญ่เลยนะเว้ย มันไม่เหมือนแคสละครเวทีอะตื่นเต้น I believe in you.
กูเชื่อว่ามึงทำได้ เหมือนกับตอนโรมิโอไง กูรู้ว่ายังไงก็ต้องเป็นมึง นี่ของนำโชคมึง วันนี้มึงได้แน่ ตัว เพื่อนพร้อมแล้วใช่ปะที่จะพาไปเจอผู้กำกับ พร้อมยังมึง กูรอแต่งตัวมึงในฐานะนักแสดงอยู่นะ What is he doing? Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Simcoe's been asking for me on the road from the west to the east. You know what? I might never come down cause the coast at the flight mount. Go off, babe. So high, I might never come down. So what? This is my lifestyle. Did Rome accomplish his dream? I believe he did. Look at Raffy, so happy for him. เนี่ยเห็นไหมพี่อย่าเลือกไม่ผิดจริงๆที่เลือกดีเจโรมเนี่ยมาเป็นศิลปินในเทศกาลปีนี้ตอนแรกที่ติดต่อราฟฟี่ไปก็นึกว่าจะไม่มีคิวให้พี่ซะแล้วก็ถ้าเป็นเทศกาลดนตรี Well, I mean, he is my boyfriend, so you know. แล้วคอนเทนต์ I have access to him. เพลงโรตุปุกเธอรู้ไหมยอดเกตดีมากแล้วก็คนเข้าชมไลฟ์เราเยอะมากๆเลยโอ้ยดีใจมากเลยครับงั้นเดี๋ยวยังไง I think we should appreciate Oo's smile more. I don't think Oo's smile is appreciated more, as much as it should be. เดี๋ยวเราไปเจอกันวันงานนะคะแล้วส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวส่งให้คุณลัฟฟี่เขาขอบคุณค่ะได้เลยครับขอบคุณครับ So is Raffy just like his whole, like full-time manager now? Like manager slash boyfriend? ไงคิวงานปีนี้กูเป็นไงมั่ง You're booked and เต็ม busy, ยางปี baby. หน้าเลยว่ะแต่ไม่ต้องกังวลนะกูจัดสรรเวลาวันว่างให้มึงไว้ละ รู้ใจจริงๆเลยนะครับคุณผู้จัดการไปดูซิดูดีนะเนี่ยทำงานกูแฮปปี้ปะเนี่ย I bet he Happy is. แน่ใจนะว่านี่คือความฝันของมึงจริงๆอะที่ได้มาเป็นผู้จัดการศิลปินแบบเนี้ยไม่ใช่แค่ซัพพอร์ตกูนะทำไมอ่ะกูก็ไม่ได้อยากทำอะไรอยู่แล้วกูชอบนั่งเฝ้าแฟนดูความสำเร็จของแฟนไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ He said, "I like to watch my man succeed." They're so cute. เรื่องงานเฟสติวัลต่างประเทศอ่ะไม่มีใครติดต่อเข้ามาเลยวะ กูว่าเรื่องนี้กูคงต้องสะสมโปรไฟล์สักหน่อยอะ จริงเนาะมึงงั้นเอางี้ไหมหลังจ I บงาน cannot wait for Billionaire กูจัดงาน Biker, เฟสติวัลของ bro. ตัวเอง I cannot fucking wait for that. I cannot wait. I am so excited. แล้วกูอ่ะก็จะให้มึงขึ้นเป็นเฮดไลน์ใหญ่สุดของงานด้วย จริงปะเนี่ย แล้วน่าลองปะล่ะ Yes. กูว่าน่าสนใจดีมึงว่าได้กูก็ว่าได้ ที่นี่มันที่มึงเคยพากูมาเดทเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นแกลเลอรี่แล้วนะมึง Did you not text pen Tuaไปตามเวลา that you weren't gonna be there? นี่มึงหมายถึงที่นี่หรือหมายถึงกูกับมึง กูหมายถึงทุกคนน่ะคนเรามันก็เปลี่ยนไปทุกวันไง แล้วมึงเป็นไงบ้างวะแฟนที่เป็นหมออ่ะยังคบกันอยู่ปะ เลิกกันไปนานแล้วว่ามึงเขาเป็นหมออ่ะว่าตอนนั้นเขาเอาจะถามกูว่าทำละครไปเพื่ออะไร So he มี was a เงิน bitch. ใช้หรือเปล่าเขาไม่เคยเข้าใจงานกูเลยว่ะแล้วมึงยังมีแฟนยัง กูไม่มีแฟนอ่ะยุ่งจะตายมึง
บินก็บ่อย ไม่มีเวลาไปคบใครหรอก Though he'll make time for you if you want. นึกถึงเมื่อก่อนแม่งก็มีความสุขดีเหมือนกันนะมึง ไม่ต้องเครียดเรื่องงาน ไม่ต้องมาคิดมากเรื่องเงิน แต่กูดีใจนะเว้ย ที่ตอนนี้มึงหัดแฮปปี้กับอะไรเล็กๆน้อยๆได้ง่ายขึ้นเนี่ยดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยอะ กูแค่คิดได้มากขึ้นน่ะ เรื่องอะไรที่ทำให้กูเสียใจกูไม่เสียใจแล้ว 'Cause time helped you. แต่มีบางอย่างที่กูยังเสียได้แค่นั้นเอง He's gonna say it. อะไรวะ ตัวมึงเปลี่ยนหมดแล้วเนี่ยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ห้องกูก่อนเปล่า เดี๋ยวกูส่งซักเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะส่งกลับมาหามึงนะ เดี๋ยวไว้คืนก็ได้ ทำไม จะไม่เจออีกแล้วเหรอ ลังเลแปลกๆดูไม่ค่อยเป็นเมืองเลย เพื่อนกันเนี่ยเขาไม่จูบกับเรานะเว้ย That's a lie. กลับมาคบกัน Friends do kiss though. จูบได้ปะ He doesn't even need to change. He's just gonna get stripped. The whitest underwear I've ever seen. Okay. Hear me out, Mix Earth. Jesus Christ, bro. On the floor.
I just realized that earlier I said that Top Mew haven't had a second cameo yet. That was a lie. I meant Nick, not Top Mew. Irrelevant, but I just realized that. Are we ending like this? Okay. สุดท้ายมึงก็เป็นนักแสดงให้กูแต่งตัวให้จนได้นะเก่งมากนะมึง ไม่ขนาดนั้นหรอกเป็นเพราะว่าโอกาสที่แฟนกูหามาให้มากกว่า Goin looks good in that tank top. มึง Is he a race car driver? ที่แคสติ้ง Oh, I assume there's a เขา fucking ชวนกูไป helmet. แคสหนังนอกอีกเรื่องนึงนะเว้ย จริงปะเนี่ย Love in the Air 2.0. เดี๋ยวต่อไปนี้นะมึงก็เป็นนักแสดงดังแล้วดิ ก็ดีดิคอสตูมดีไซเนอร์ชื่อดัง กับนักแสดงชื่อดังเหมาะสมจะตาย ถ้ามึงดังจริงๆนะพ่อกลัวสแตนดี้มึงไปติดทั่วสวนสนุกแน่เลยถ้ามึงได้ออสการ์เมื่อไหร่นะอย่าลืมขอบคุณกูในสปีชด้วย เอาแบบนั้นเลย I've yet to decide what's gonna be my screen cap ได้ for this fucking video. I haven't done an ArnoldTua one yet, so I could. I've only done JackDean Thank and you everybody RomeRaffy. for I being could here do tonight. ArnoldTua. I'm so grateful to be here. I just want to say thank you to all my team, my friends and family, and most importantly, my boyfriend, my sweet, sweet boyfriend. Couldn't do it without him. So thank you to him. Good night. พอแล้วมึง ไปไงแบบนี้เลยวะ เดี๋ยวนี้พูดเก่งแก I think Gawin should be put in that outfit more. I have yet to see the full fit, but he looks fine in it, so it's good. You're looking at him crazy, bro. That's wild as fuck. Yeah, you're looking at that man crazy. Can y'all wait until y'all get home for this? Literally, fucking two is like, bro. ทำไร He's being horny on จริง main. ไงช่วงนี้เราสองคนออกกองบ่อยอะจนไม่ได้มีเวลาอยู่ด้วยกันเลยนะเว้ย So, all in all, he's horny on main. These boys really love fucking อะไร backstage. ให้เสร็จก่อนเข้าไปที่บ้าน Exactly. ไม่อยากเปลี่ยนบรร Please ยากาศ do บ้าง this เหรอ at home. No. นี่มันห้องพักส่วนตัวของนักแสดงนะ Y'all have had enough changing of scenery. Y'all literally fucked in the dressing room in university. Okay. It's just like, yeah, okay, sure. It's so cute. It's in like 3 years. Fucking. Sorry, go in, Joss. Anyway, it's in like 3 years. Fucking Arnold gets like fired from one of his like acting gigs, or career, like one of his acting jobs, because he can't keep his hands off of Tua in the dressing room. That was a joke. I'm sure he's doing great. I'm sure he can be professional, but you know, I'm a go win Josh truther if y'all are wondering. Arnold, are you ready? Next scene will be shooting in 10 minutes. That's why he said finish filming first. See, once you finish filming, you can fuck in the dressing room afterwards. He's ready. Goddamn, Gawin is so fine. Jesus Christ.แบบร่างเวทีโอเคแล้วนะ ส่วนสปอนก็ตอบกลับมาหมดแล้ว I want the ตอน shirt นี้เหลือ Rome's แค่ wearing. สัญญาของศิลปิน I could find ส่งเอ that ก shit สารให้ผม somewhere. แล้วใช่ปะ ส่งสัญญาไป If ให้ not, พี่เขา I'll have เรียบร้อย my mom เห make ลือ it แต่ for me. นัดวันเซ็นสัญญาเท่านั้น โอ้โหไวเหมือนกันนะ แสดงว่าปลายเดือนหน้าเราก็โปรโมทได้แล้วเนอะ ใช่ค่ะ งั้นรอผู้สนมาครบก่อนค่อยคุยทีเดียว อะไรวะ นานแล้วนะ ปล่อยให้มึงรอได้ไงเนี่ย แล้วทำไมกูจะรอไม่ได้ พาร์ทเนอร์คนสำคัญขนาดนี้
I know y'all heard that, and I'm going to mute that. I'm going to mute that. Y'all are not gonna hear that. Y'all can just see it happening. I'm not gonna.โทษทีว่ะพวกกูมาสายอะ เท่าที่มั้งโอ้ เรื่องมันยังวะ Sorry, ArnoldTua aren't getting my screen capture. It's gonna be RomeRaffy and Sanray. รอพี่นี่แหละพี่เปิดบริษัทแล้วพี่ยังมาประชุมสายอยู่เนี่ย ไปว่าอะไรมันเลย ความผิดกูเองอะเมื่อวานกูมีเล่นดนตรีดึกอะมันเลยไปเฝ้ากูห่างกันไม่ได้เลยไง ทำไมไม่ไว้ใจพี่แดกหรอ กูไม่ได้กลัวไอ้แซนหรอก กูกลัวคนอื่นมากกว่า คนของกูอะ Guys, I miss Sanray so bad, and every time that they cameo on the show, every time they cameo on the show, I'm always just like closer and closer to rewatching Only Friends because of them. But I told myself I would never rewatch the first season because I despise the first season with a passion. Anyway.ใครก็ห้ามยุ่ง บอกซะด้วยเก็ตแล้วได้ยินวีรกรรมมาเยอะอยู่ Fucking Rappy's like me for real, bro. เอาไอ้โลม โลม จะคุยเรื่องงานไหม ชวนพี่เขาคุยเรื่องส่วนตัวนั่นแหละ ค่อยไปคุยที่ร้านเหล้า Okay, Mr. Serious, งั้น bro. เชิญซีอีโอต่อเลยครับ Mr. CEO. ไม่ต้องดุด้วยอ่ะน่ากลัว They're so. ถ้ามาครบแล้วพี่จะต่อเลยนะ I also want whatever he's wearing. พวกความฝันมึงในการได้เป็น They're เจ้าคน gonna นาย fuck in คน the ปะ bathroom again. I'm telling you, they're gonna hook him in the bathroom เวลา like they เห็ did น in the มึง first แอคเป็นบอ episode. ส I just know it. Never Well, mind. sexy, I don't want yeah. what he's wearing. It's cute, but I could not wear that shit for the Am I? life of me. ที่นี่บริษัทนะมันรอเข้ามาเห็นหรอ Bitch, you fucked in a bathroom at a bar. บริษัทมันคงจะตายจำได้ปะ I love them so much. เราสองคนได้กันครั้งแรก Remember where we hooked up? The night I fell in love with you?เดี๋ยวมีมีตติ้งต่อนะ ได้แค่15 นาที You know, RomeRaffy and ArnoldTua really will just fuck anywhere. How did I forget that
had a tattoo there. Probably because I haven't seen it since Perfect 10 Liners. Crazy.นี่ทำอะไรอยู่อ่ะ ไม่บอก กูเกลียดเรื่องของเรา เอาดี He's being serious. กูเขียนบทละครที่มาจากเรื่องราวของเราสองคนเว้ยตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันถึงวันนี้ที่แม่งผ่านอุปสรรคมากมายแต่สุดท้ายอยู่ด้วยกันนี่ ๆ คือไงเนี่ย มึงกำลังเขียนโรมิโอแอนด์โรมิโออีกเวอร์ชันหนึ่งเหรอ ฮะ เขียนบทเองกำกับเอง แล้วก็เล่นเองอย่างนี้เลยปะ นี่เขียนเองกำกับเอง แล้วก็ให้แฟนเล่นนักแสดงนำของเรื่องด้วยดีไหม แต่กูว่ามึงให้คนอื่นเล่นเถอะ เดี๋ยวนี้คนเก่งๆเยอะแยะ ไม่ได้ They're บ not ท you เนี้ยเป็น though. มึงเล่นได้ Literally. แค่คนเดียวสรุป Can he say the line, Oh, yeah. please? So I can จะ crash ไม่ยอม about เล่นให้ it? กูปะเล่นดิ Mix is so cute. ถ้าเกิดกูได้อยู่ในมือพุ่มกับเก่งๆแบบนั้นเนี่ย กูจะทำให้ดีที่สุด Time really did heal them. ดีน Like I said, they only Move needed away. time apart. ไม่ว่าเราจะผ่านไปนานแค่ไหน Please tell me. คนที่จะถ่ายทอดความคิดของกูได้อย่างสมบูรณ์แบบที่ It's สุด not word for word. I wish it was word for word, but I know where he's coming from. ก็มีแค่หนึ่งเลยเว้ย Oh, that's cute though. That's a cute. I still like that line. มึงคือนักแสดงคนโปรดคนเดียวของกูนะดีน Close enough. For once, เอาให้ทำ Dean is not crying tears of sadness. I never thought this day would come. ที่แง่เราจะเนี่ยให้ Me too, bro. For real. Okay, that was really good. Okay. Post-credit scene, we've only gotten one other one so far from whatever that episode was. That's a cute shirt. Hoodie? That's a cute hoodie. I think it's a hoodie. I want it. ใช้รับได้หมดเลยอ่ะมึงทำให้เต็มที่นะ ตื่นเต้นนิดหน่อยว่ะมึง กูไม่ได้ละครเวทีมานานแล้วอะมือเย็นหมดเลยเนี่ย มึงทำได้อยู่แล้ว So cute. ขอบคุณ You นะ know, แจ็ค if no one's rooting for JackDean, I sure ที่ am. เชื่อในตัวกูอะ ก็อย่างที่กูบอกไง มึงคือนักแสดงเบอร์หนึ่งในใจกูเสมอ Aww.
เจอกันเลยนะ Aww. Where's Timmy? He said all your friends. Where's Timmy? I hear the OFD version of Only Friends. I mean, let's try. Who are you? Is it gameplay? What is Great doing here? นะครับ ขอผมนั่งดูด้วยคนนะครับ They're really just putting random actors in here now. We had fucking Stamp, and now we have Great. What is he doing here? What like just for fun? Like just for shits and giggles? Bro, shouldn't you be filming? Should you be reading the script for Lovers and Gangsters? Oh, we're getting the whole thing at the end? Okay. Okay, English. What is Great doing here, though? This is great, but this is fine, but like, what the fuck is Great doing here? I'm really confused. Great being there looked like it was like an opening for a season 3, like it did when, because it did the same thing with Mix in season 1. Are we teasing a 3rd season? We don't need a 3rd season. Is that what's going on here? Okay. Okay. Okay, so that was the last episode of Only Friends Dream On. I'm confused. Anyway, I don't really know what I need to say. I love the show. I think that's very obvious at this point. I love the show. I think it is so much better than the first season. I think it's just the right amount of messy and like wild for me. And, you know, it's very nice to see that we can get an Only Friends where nothing, like, not every single fucking pairing is, like, weirdly toxic. You know, because, like, RomeRaffy, I've seen many people say that RomeRaffy are toxic. They're not toxic. There's a difference between RomeRaffy being toxic and Raffy just being fucking stupid. You know? Arnold and Tua, they're not toxic at all. They're literally, like, it's literally just a boy who has a crush on another boy. That's literally what they are. It's literally just two guys who have who like are in love with each other, and like one of them isn't, doesn't fully understand that he loves the other one. You know, you can't really call that toxic. I think if you want to, I don't think JackDean are toxic, but I do think that Jack has some toxic traits as a person, but I don't think Jack's the worst character ever. I've seen a lot of people say that he's worse than Boston, and I don't know how that can be possible. I don't know how anyone can be worse than Boston. I don't know. I've seen people,
it originally was people saying Dean was worse than Boston, even though Dean was literally just kind of there, which I made a literal 10-minute video on TikTok about that shit. And I'm gonna have to go over. I'm gonna have to import that shit into like a thing where I can find the transcripts, so I can just like retype shit and make it make more sense for my OnlyFriends video, because I'm going to make an OnlyFriends video. Trust me, I don't have a lot written down yet. But I'll get there. That's going to be like talking about both season 1 and season 2, but more so season 2 because I actually like season 2. But I'm gonna like bring up a couple things from season 1. But anyway, but then it was like as soon as Boston didn't sleep with a drunk person, everyone was like, okay, well, Jack is worse than Boston. Are you saying that Jack won't sleep with a drunk person? Anyway, but like I'm not gonna go into a whole like rant about that, but like as I said, I think in like 2 videos ago or something, that just because Boston didn't sleep with 2 while he was drunk does not mean he's a changed person. That doesn't mean he's a better person. Boston isn't going to change because he doesn't want to change. He's not known for fucking drunk people. He's not known for hooking up with people who can't consent. That's not his thing. That's never been his thing. If he's drunk and someone else is drunk, then yeah, that's different. But like him being a sober one, and then yeah. Anyway, I love this season. I think it's amazing. I think it's really good. And I think it's 1,000 times better than the first season. And I know a lot of people were not the biggest fans that because it was like only like fixed pairs kissing fixed pairs, you know, and they were like, oh, it's not as messy, or like if this was season 1, like Raffy and Jack would be fucking in a forest, and like this, that, and the third, you know, and like if this was season 1, Arnold and Dean would have actually kissed by that tree, which I think would be deeply concerning if that was the case, because that just means that Arnold was kissing someone who was drugged. And I think we need to understand here that when it comes to GMMTV is not a company that has those kind of elements in BL happen and like just kind of like just be like, okay, cool, well, this happened, this, that, and the third. You know, this isn't Me Mind Why. You know, this isn't fucking Wabi Sabi. You know, nothing against either of those, but like, you know what I mean? Like, this isn't, I don't know, this isn't that kind of thing. Like, it is like a rare for GMMTV to even like have that be like a single like element in general. The closest we've gotten to anything similar to like unconsensual things is like Dangerous Romance with Xylem, and then Kang, you know, saves him. Kang, did I say Kang? Right, that's like the closest we've ever gotten. So like GMMTV is not a company that is like, okay, well, he's drugged, so he's gonna make out with this person, this, that, and the third. You know what I mean? Like, this isn't blah blah blah, you know? So but then again, I'm just a person who, okay, so just really quick, I went into the first season of OnlyFriends blind, okay? I did not know anything that was happening, that was going on. All I knew was that Neo was in it, Calfirst were in it, and Forcebook. That's it. That was it. And I was just like, cool, GMMTV BL Forcebook. Cool, GMMTV BL Neo. Cool, GMMTV BL Calfirst. Okay? That was it. I didn't know that it was going to be this whole, like, dramatic-ass, messy, is he cheating, is he not, freaky-ass shit, you know. I wasn't aware because I went into the series blind. I don't even think I heard about the series prior. I never watched the trailer. Because, like, I would never watch trailers to shows. I don't even think I knew when shows were, like, going to air until the day they aired.
and I would get a notification from GMMTV at 6 a.m. saying, this series, fucking Never Let Me Go, part 1 out of 4, episode 1, you know? But with this season, I went in thinking it was going to be the same shit as season 1, and it's not. It's completely different, and I like that, because I'm not watching this shit for drama. I'm not watching this shit for messy, okay? I understand why people are just upset or like annoyed that GMMTV was not doing that, and I know a lot of people were like, well, GMMTV is just too scared to have like kiss fucking mix or whatever, right? Which wasn't the case. It's just because that's what's in the novel, and I know GMMTV changes a lot of things in their novels, but like, if it's a relationship-wise thing, they're most likely not going to change it. If it's, like, any part of, like, a relationship dynamic, for the most part, they're not going to change anything about it. So, like, yeah, the book is just JackDean. The book is just RomeRaffy. The book is just ArnoldTua. So the series is going to be JackDean, ArnoldTua, and RomeRaffy. It's not going to be fucking, like, Dean Raffy, unfortunately. I could have gotten away with that. I could have gotten by if Dean and Raffy kissed. I would have loved that. Right? And it's not like fucking RomeTua, or like, you know what I mean? Like, it's not, whatever. I'm not gonna get into a whole thing, but anyway, I love this season. I love this season. It's very fun. I like it. It was definitely not as stressful as the first season. I think the only time I was stressed was like last episode. You know? And like, kind of that's about it. I love this season. This is definitely like a rewatch-worthy season for me. Okay? And if we are getting a season 3, I don't know why. I don't think we need one, but all I have to say from that is if Great Being There was supposed to, like, tease that we're getting a season 3, keep William S., Ponpuin, and Perth Santa and Boom Prem away from that. Okay? I can barely handle the shit that happens with Yodagun and Perfect 10-liners. I can barely handle the shit that's happening with Tawan, like that happened in Tawan Air, with Tawan Air and Amin T. I could not handle Perth Santa in Only Friends. I'd rather die. You know, I could not handle, like, wild-ass freaky Perth Santa. I could not handle toxic-ass Perth Santa. Because Perth Santa, their roles are never toxic. Like, their shit, except for Tawan Air, that's different. But, like, main roles and stuff like that, they're never toxic. You know what I mean? I don't want that shit happening. Keep them away from it. Keep them away from that. I'm knocking on wood that I didn't jinx that. Anyway. But yeah, anyway. I think that's it. It was very fun. Very, very lovely. Very cute. Very sweet. I think it's more wholesome than freaky and, like, crazy, in my personal opinion. I love ArnoldTua. I think they're cute. This is my first thing seeing JossGawin in. I think that ArnoldTua are adorable. It's very nice to see that RomeRaffy. I love RomeRaffy. It's very nice to see AouBoom in another main role. Because, you know, they were in We Are. And I know a lot of people for some reason pretend that they were not mains in We Are, but they were main characters in We Are. They were literally a main ship. We had 3 main ships in We Are. Okay? We had Poom Pim, Tanfeng, and Q-Toy. Okay? I don't know why everyone pretends that AouBoom was not mains in We Are. But then again, AouBoom also say that they weren't mains in We Are. I'm not sure why they do that either. Whatever. But anyway, that was fun. That was cute. Very sweet. Love it dearly. I think it's great. Yes, I loved the Nick cameo, and I love the Sainray cameos, as we know, because I've had the same reaction every single time. I've had the same reaction every single time Sainray has showed up. But anyway, that was really cute, really sweet, really loved it, loved the ending. In the novel, I believe, I was kind of hoping that they would at least keep, like, the line that Jack says to Dean word for word. They didn't. But in the novel, no one cares what I'm going to say. In the novel,
Jack says, no matter how much time passes, you'll always be my favorite partner, my favorite actor. I think. Is that what it was? Hold on. I have it. Yeah, no matter how much time passes, you'll always be my favorite partner, my favorite actor. And don't worry, y'all. I'm getting that quote tattooed on my body. Trust. Don't know when. I have a job now, so I can do that. I will get a JackDean tattoo. Trust me, I will get that shit tattooed on my body. I will get a RomeRaffy tattoo as well. Do I know what it is? Not at all. However, my only inspo so far is the fucking record from the last episode that says, I'm not your backup plan, but then whatever. You know what I mean? Anyway. Yeah, so I kind of wish they did, like, keep that, but it's fine. I think the ending was really sweet. I have been rooting for JackDean since episode 1. I understand why people don't, but, like, you know, this is, even though I literally just, like, said that it's so much better than the first season, this is only Friends, but at the end of the day, so, like, yeah, there's going to be a ship that that people don't like. You know, like, what I mean, like, we have, in the first season, like, the majority of the people who saw the first season don't like Boston and Nick as a pair. And I am the same. I despise them. But there are some people who adore Boston and Nick for some reason, right? But then there was also me who hated Boston and Nick as a ship and hated Topmew as a ship, right? And the only ship I ended up liking was Sanray. Okay? So, like, you know, we're all gonna have our own ships. We're all gonna have ships we don't like. We're gonna have ships we do like. You know, it's whatever. It's our own opinion. But anyway, I love this season. I probably 100% will watch it again. Don't know when because I'm horrible at rewatching anything ever, but I do like this series. I do think it is worth a watch. I know a lot of people were like, I know some people are like, I don't really want to watch it. Yeah, I think you guys should. I also don't think I think, personally, I think this is a type of season where, like, you don't necessarily have to watch the first season to know what's going on because it's not necessarily correlated. It's just, you'll just not know who, like, Sanray are, or, like, Nick, or, like, Topmew. You know? But anyway, yeah, so I'm gonna go watch Love Asylum and then edit this, but my name is Onyx Eden Hayden, or Sage Onyx Eden or Hayden, you can call me whichever of the four. I love you. Drink water, eat, take your meds. Have a good day, evening, morning, afternoon, and night. I love you. I'll see you on Sunday. I'll see you Sunday for Love You Teacher. Goodbye.